ing kekatamung panalangin, deti pung makatuki. Kapasalamatan at ding karelang pamilya. De La Rosa family, Gelson and Yeselin Pasano, Elisa Conrado, Efrosinia Mariano, Carmelita, Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarasat, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Bless Constantine Apimore and family, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Laquindanum, JR and Kate Dabu, Jel Laquindanum, Cielo and Vince, Yoli, Jaislyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, Aprilian Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick and Miguel Bisda, Bong and Yasmin Minabes, Mercy and Jeffrey Labadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Jose and Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Jos and Angela Hoya, Jose and Presi Bañez, Ryan and Mark Hinco, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Alice and Marlene, Veronica De Leon, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chet Angeles, Nedi Macalino, Ashley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Joy and Chicarion, Joy Gonzalez, Harold Dongco, Marvin Lagman, Christopher Dongco, Ian J. Hinco, Jasper John Caburata, Remedios Suarez, John and Joan Ritis, Dag Flores and family reunion, Joseph Carlo and Eileen Mañala, Osalito and Agnes Sanchez, Pedro and Pacencia Sanchez. Para king kayadwanan, Tess Calma and family, Teddy and Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Erlene Claire Sikat, Niña Marie Sebastian, Nel Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva and Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain, Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin Jem Palo, Maria Fatima Castro, Apolos Randy Sanchez, Cristel Teres Sanchez, Pitch Ocampo, Joshua Angeles, T and J Carrion, Niña Gonzalez, Alice Kayanan, Jimmy and Arnold Kayanan, Ralph and Hazel Manlutak, Kil Marilu de los Santos, de los Santos sister, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Kil Kevin and Martha Cielo de los Santos, Luis Vianney and Vince de los Santos, Shane Torres, Nisa Mariel Rodriguez, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon Vince and Ken Joaquin Morales, Corazon and Suzette Fernando, Solyap and family. Para king kapaldanan, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Francisco Inco, Obencia Romero, Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Lucia Flores, Marieta and Roelio, Roman and Tess, Edna and Joel, Jane Caburata, Marcelino Lagman, Clea Dungco, Teresita Tarok, Among Paul Saagun, Joel Nobio, Braulio John Romel Manlutak, Merly Gosum Guevara. Para king kaladua da ri Ulysses de la Rosa, Jerome Manlutak, Maria Ulian Gomez, Simeon Laureana Felino Salome, Gloria Gilbert, Simeon Maria Godofredo, Getulio Lucina, Eduardo Calma Sr., Albina Benjamin Consolacion, Reynaldo Santiago, Rosalin, Mervin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria Garcia Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino, Aime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro, Maria, Enrico Mariano, Jose Tentenco, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana, Roberto, Merihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Pablo Giao, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz, Reino, Ronnie, Rey, Jose Flores, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Marcelano, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Ernesto, Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Rosalinda, Serapin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Pablo, Mirna David, Jimmy Sanchez, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Hermenegilda, Marivic, Antonia, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Homer, Carlos, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Tulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Columbia Inco, Chris David, Narciso Edric, Solonoy, Ernesto Kayanan, Dominga, Felix, Benjamin, Julia, Maxima, Jose, Pastor, Kylene Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Cesaria, Andrea, Francisco, Mervin, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Mariano, Maria Luz, Lucila, Kenching, Lorenza, Roberto Huang, Homer Garcia, Primo, Mario Alfonso, Maxima, Raymundo David, Cristina Roxana Aguilar, Jose Tungol Senior, Gloria Lopez, Julian, Maria Gomez, Belino Salome Gomez, Monico Manuela Tungol, Victoria Gonzalez, Domingo Ocampo Senior, Emerenciana, Ulpiano, Joner, Gordon, Jesus, Jose, Adrian, Tosten, Christoph, Candido, Fernando, Paula, Lolita Cortez, Vivencia, Florencia Taguinod, Puring Gosum, Alexis Donor, Antonio Rosario, Wenceslao, Joaquin Senior and Junior, Jesus, Juanita, Dominga, Dolores, Mariano, Paula, Eddie Yap, Noli Salvador, Dolores Castro, Margarita, Merta, Victoriano Malig Senior and Junior, Fortunata Malig, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Pakatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kaniting aldo, pagmasusyan taya ing kafiesta na ning pangabinyag na ning Ginu tamung Jesucristo. At king kekatamung ebanghelyo ngeni, damdaman taya i San Lucas, kabang lalarawan ne nung makananung ing Ginu tamu pepabinyag ya kang Juan, ating metung a siwalang meramdam, at ngana, "Oyni ing anak kung pakamalan, kaya bina kung mitutula." At ban kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting misteryo nang Kristo, ganakan tala pamut sisian ting kekatamung kainan at pamikasala, at king mipnung kababan lub anyawaran tamu ing lunus at kapatawaran na ning Dios. Itamu ngan, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gewa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O alang anggang Dios a lubus mayupaya, kanitang mebinyag ya ing Kristo king ilug ning Jordan, at tinipa ya kaya ing Banal a Espiritu, bilalag mung masala king ya ing Anak a bina mung pakamalan. Ikaming anak a inampun mu, king kapamilatan na ning pangabait ning pasibayu king danum ampon king Banal a Espiritu, maging matampa kami sanang parating babie tula keka. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Pamatulan ye ing balen ku, pamatulan yu la ring memalen ku, nganang sasabi ning Dios yu. Pasiknangan ye lub ing Jerusalem, at ikulait yu kaya king miwakasan na ing pangayalipa na, king ikuanan nang melarin ning kasalanan na, king pigdusanan na lang makatatuang ukdu king gamat na ning Ginu ring sabla nang pamikasala. Ing metung a siwala kukulait na. King disyertu, isadya ye ing metung a dalan para king Ginu. Gawa kayung metung a matulid, patag, ampon malwalas a dalan a babasle king disyertu para dalanan ning Dios tamu. Ding sablang lambak kekayu lang tambakan, patagan ye ing balang bunduk at ing balang bunduk-bundukan, ing lugal a ating batung matarik at gabun a makalukung, gawan yung patag ampon pante. Kanita ing ligaya ning Ginu milantad na, at atangalan ning meto ketawan, ing Ginu mismu pengaku na iti kanita pa. Mukyat ka king metung a matas a bunduk, ikulait mu ing mayap a balita king Sion. Kulait kang masikan, ika magdalang masayang balita king Jerusalem. Kulait kang alang takut, sabian mu karing balen ning Juda, "Oyni, daratang ne ing Dios mu. Oyni ing Ginung lubus mayupaya, daratang yang atin kayupayan miral. Ing takde na, sakupan na ing sablang bage. Darala na ing galal ning tagumpe na. Ding pekatropeyu na, makauna la king arapan na. Kalupa ning metung a pastul a babie lingap karing tupa na, tipunan na la ring biserung tupa at kumuna na la karing takde na. Makapakat king salu na, kabang tatayla na ra ring gaintu ra papunta king pipagpainawan da." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Panuanan meng kapayapan ing balen mu, O Dios. Pagkalaman me, pagkalaman meng kapayapan. Tutuki ta ngan pu. Panuanan meng kapayapan ing balen mu, O Dios. Pagkalaman me, pagkalaman meng kapayapan. Ing siwala ning Ginu mararamdam babo ning danuman. Ing siwala na kakabling king malapad a danuman. Ing siwala ning Ginu mayupaya ya. Ing siwala ning Ginu mitmu yang kamalan. Panuanan meng kapayapan ing balen mu, O Dios. Pagkalaman me, pagkalaman meng kapayapan. Ing upaya ning Dios duldul ing kawangis na. Kabang kilub ning keyang templo, ing Ginu purian ye, ngara ring tau. Ing Ginu ari depati ring danup a mangalalam. Ari ya king kapilan pa man. Panuanan meng kapayapan ing balen mu, O Dios. Pagkalaman me, pagkalaman meng kapayapan. Panuanan meng kapayapan ing balen mu, O Dios. Pagkalaman me, pagkalaman meng kapayapan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kang Tito. Ing Dios lintad na na ing lugud ampon ganaka na, para king ikaligtas da ring sablang tau. Ing grasya na, ya ing mumutus kekatamu, ba tamung painggulutan ing marok a pamibiebie. At ing mayatung pamitan ning sarili, at mibiebie tamung biasang mamigil king sarili, mitmung dangal at kabanalan keti king yatu. Kabang panenayan taya itang mapalad a aldo, datang yang mitmung kaligayan i Kristo Jesus a Dios tamu, a maula at talapagligtas. Dinaun na ing sarili na antimong sakripisyu alang-alang kekatamu, ba na katamung atbusan king sablang dewakan. At gawa na katamung metung a bansang malinis, a maging sarili nang balen, at ala nang pag-imbutan, nune mu ing makarapat king mayap. Dapot inyang ing ganaka na at lugud ning Dios, a talapagligtas tamu, milantad na, linigtas na katamu, e pauli ning nanumang dapat a mayap a gewa tamu mismu, nune pauli ning sarili nang pakalulu. At iti pepalyarian na king kapamilatan ning danum a makalinis, a migkalub bayung pangabait kekatamu, at ning Banal a Espiritung minye panibayung bie kekatamu. Pablasang ing Dios, tigtuganan na katamung labis-labis king Banal a Espiritu, king kapamilatan nang Jesucristong Talapagligtas tamu. Ban keta, king uli ning grasya na, mipabanalan tamu, at maging talapanyalima na a atin pag-asang kumit bie alang angga. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Inya nganang Juan karela, atin metung a daratang a migit pa kanaku. Ya, binyagan na kayu king Banal a Espiritu ampon api. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Mibagwa la kapanayan ding tau at migmula lang miisip-isip tungkul kang Juan. Mekad ngara king lub da iti ya ing Kristo. Inya nganang Juan karela ngan, Aku paminyagan da kayu king kapamilatan na ning danum. Dapot atin metung a daratang a maigit pa kanaku. E ku man karapat-dapat mangalag karing tali ring keyang sandalyas. Ya binyagan na kayu king Banal a Espiritu at king api. Kanitang mengabinyag no ngan ding sablang tau at kabang i Jesus manalangin ya kaybat ning sarili nang pangabinyag kang Juan, ing banua mibuklat ya, at ing Banal a Espiritu tinipa ya kaya. King anyu na anti yang metung a pati-pati. Ing metung a siwala meramdam ya ibat banua, ngana, Ika ing Anak kung binang pakamalan, bina kung mipamatulan keka. Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a sisilim kekayu ngan. Mayap a sisilim mu na. Kumusta na kayu pu? Mayap. Mayap pu. Ninu ding taung pagmaragul yu? O atin nang sinabi keka na proud la karing bage gagawan mu? Sinabianan da na ka na proud la keka pauli da ring bage disnan mu. Itamung tau maralas, lalu na ding pengari, ing panlalawe tamu potang pagmaragul taya ing metung a tau, buri nang sabian malaut ne disnan. O kaya naman mipasar ya king board exam. O kaya migtagumpe ya king bie. Anya, pansinan yu, potang lalabas kayu king dalan, akit yu karing gate, anu pangaragul ding tarpaulin. Ngadang sasabi, "Congratulations. I am so proud of you. We are so proud of you." Makanyan talang pagmaragul ding tau. Minsan, ating metung a kaluguran nganang sinabi kanaku, "Among, mipakyak ku, uling e wari potang sinabianan da kang proud la keka, mikakasikanan ka lub pasibayu, mikakatiwala ka king sarili mu." At neng kai, it gives us inspiration and courage to once again try, to once again dream, and to once again continue our journey. Potang ating proud keka, potang pagmaragul da ka, agyang metung ya mung tau ita, siguradung mipasiknangan ka. King kekatamung ebanghelyo ngeni, ini ya ing kuwentu nung nukarin ing Ginu tamung Jesucristo pepabinyag ya kang Juan Bautista. At nung pansinan yu ing kapagmasusyan a ini, actually, umpisa na ne ning karaniwan a panaun. At ing mismung ebanghelyo a ini, metung yang pamipasyag na ing Ginu, mag-umpisa ne king kayang public ministry. Mag-umpisa neng manaral, mag-umpisa neng mamamunta karing mialiwang lugal ampon sinagoga, mag-umpisa yang magpakayap tau, mag-umpisa yang magpalako demonyu, mag-umpisa yang mamatawad kasalanan, mag-umpisa yang makiabe at makipangan karing taung makasalanan. At mag-umpisa na nong ibalik dignidad ding sablang babaing bayaran. This is actually the beginning of the public ministry of Jesus. In his baptism, uumpisa na ing kayang misyun, ing kayang mismung kayausan. Nung kaya pin, nung pansinan yu pu king ebanghelyo a ini, king tauling parti na, ngana ning ebanghelista, mibuklat ya ing banua, at kaybat ating metung a siwala ngana, "Oyan ing anak ku, kaya tutu kung mipamatulan." Balamu mo wari sasabian na ning ebanghelista o ning Ginu, ning Ibpa king Ginu, yapin itang, "Oyan ing anak ku, pagmaragul ke, I am so proud of him." Nung lawen me ing kontekstu na ning linyang ayni, e ya original kang Saint Luke. Uling ini kinopya ne karing propeta na ning Matuang Tipan, lalu na kang Isaias. At kaybat dimdam ya mu namang mipasyag karing dalit, karing Salmo. Bakit? Nanu ing kontekstu? Uling kanitang minunang panaun, ding Israelita ampong Hudyu, sasakupan da la ring mialiwang dayuan. Ring Babylonians, Assyrians, Romans, at ing lawe da king sarili da reting Israelita, reting minunang Hudyu, ala nang kwenta. King ala nong dasnan, king ala nang ulaga, uling angga na la mu keni, uling pane da na la mung sasakupan ding mialiwang dayuan. Kaybat ating metung a pamipasyag, bang kanita pasiknangan do lub deting Israelita, yapin ining sasabian na ning ebanghelyo, "Oy, ikayu ding anak kung pakamalan, ikayu ing balen a pinili ku, nanu man ing malyari kekayu, pagmaragul da kayu. Pagmaragul da kayu." Sana, ngeni, ding pagmaragul tamu, aliwa mu detang migtagumpe. Aliwa mu detang malaut disnan. Aliwa mu detang dakal na tagumpe kimtan. Nune uling anak me, uling kaluguran me, sana pane meng pagmaragul. Maging proud ka kaya. Atin tamung metung a pari kanita king arkidiosesis, meging formator ya king seminaryo, ing lagyu na Father Michael Quito. Anyang seminarista ku, mighumilya ya tungkul king ebanghelyung ayni, nganang migsalitang makanyan. Whatever happens, whether you fail or succeed, God will always be proud of you Simply because He loves you. Magtagumpe ka ampong ali, uling kaluguran na ka ning Ibpa, pagmaragul na ka, at proud ya keka. Proud ya keka. O yan ing sakramento na ning binyag tamu. Kapamilatan na ning sakramentong ayni, inampun na katamu ning Dios. Meging anak na katamu ning Dios, at meging kapatad taya i Kristo. Ulitan ke pu ita, meging kapatad taya i Kristo. E taya tatang i Kristo. That is why do not anymore teach your sons and daughters to address Jesus as Papa Jesus. E taya Papa i Jesus. He can be our brother, our best friend, our big brother, but He cannot be our Father. Because there is only one Father, and that is our Father in heaven. I Kristo, kapatad taya. E taya tatang. At uling inampun na katamu ning Dios king sakramento ning binyag, at meging anak na katamu, oyni ngeni, sasabian na katamu, nanu man ing malyari keka, magtagumpe ka man o ali, mabigu ka man o ali, parati yang atyu king kagulutan mu, pagmaragul na katamu, uling anak at kaluguran na katamu. He will be proud of us whether we fail or succeed. God is always proud of you. Amen. Talakad tamu at ipasiag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, a mengawa king banua at yatu, at kang Jesucristong Ginu tamu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King kekatamung binyag, itamu man tinggap taya ing Espiritu na ning Dios. Bustan yung manalangin karing pusu tamu ban maipagkatiwala na ning Ibpa ing yatung makapaligid kekatamu, at nga tamung sumabi, Ginu, ibayu mu kami king kekang Espiritu. Ginu, ibayu mu kami king kekang Espiritu. Ban ing Espiritu ning Ginu, ibayu ne ing ketawan a metua uyab ning pamikasala, manalangin ta king Ginu. Ginu, ibalut mu ke king kekang Espiritu. Ban ing Espiritu ning Ginu, ibayu no ring mebinyag karing miyayaliwang iglesia, king mabayat dang pamagdulap para king pamisanmetung, manalangin ta king Ginu. Ginu, ibalut mu ke king kekang Espiritu. Ban ing Espiritu ning Ginu, ibayu na ing tetagan ding malalawe mababa, ding alang direksyon a bie, ding milalako na pag-asa, pauli ning karelang kaynan, manalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu ke king kekang Espiritu. Ban ing Espiritu ning Ginu, ibayu no ring milako na panlasa king amanu ning Ginu, at king tinape ning Eukaristia, at itamu ngang makatipun keti king lagyu ning Ginu, manalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang Espiritu. Ban ing Espiritu ning Ginu, ibayu na ing lugud ning anggang alagad nang Jesus, king panaun ngeni, bang keta maging makabuklat la gamat at pusu, manalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang Espiritu. Iyabe tala karing kekatamung panalangin Ing malagwa dang kapaldanan di Nelson David at Alberto Alvis, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang Espiritu. Malugud a Ibpa, papanatilian mu keng misasanmetung king Espiritu, ban maging saksi na kami ning mamumung lub a lugud karing sabla, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ikaligaya king lagyu na, king ikasaplala tamu king mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, tanggapan mu la reting ain a yayampang mi king aldo na ning pangapakilala ning Anak mung pakamalan. King ganap nang lugud, birian meng inosing meto yatu king dungis ning kasalanan. Ngeni iting yayampang ding talasuyu mu, papalyarian meng maging sakrifisyu na ning Anak mung pakamalan, i Jesucristong Ginu mi, Dios a mabibie ampon mag-ari kambe mu, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man. O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat king danum ning ilug ning Jordan, Pepawaga mu na kambe ring tanda at makapagmulalang kapalyarian ing metung a bayung binyag. Ban king kapamilatan na ning siwala mu a meramdam ibat banua, mipakilala ing pamanatili na ning amanu mu busal da ring tau. At king pamanipa na kaya ning Banal a Espiritu antimong metung a pati-pati, ing Kristong talasuyu mu mitugtugan ya king larung magdalang tula, at mekilala ya king tutuburan meng manatad king mayap a balita ning pangakabus karing pakakalulu. Uli nita, kagum ding sablang anghel ampon banal, misasanmetung kaming magmasusi king mabilug a yatu. Babansag mi ampon parangalan ing kamalan mu, alang likat ngamingan ngening masayang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian. Uling king kapamilatan na ning Anak mu Jesucristo, Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla at layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo anggana king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi ing palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a darala ampon daraun mi keka ning Anak mu Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka ampon pinuri. Binie ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti iko ngan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, ing pamaitas na banua, layung makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakrifisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na. Pauli na ning sakrifisyu ning kamatayan na, birian na kaming misut keka. Pagkalam mu sana, king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, ing mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang esposo, kambe da ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago at ding maligaya mung martires, at ding sablang banal, a pauli na ning pamamilatan da manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain na ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu i Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing Obispo Emerito mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatpus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Pakaluluan mu la ngan mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaup. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sabla keka mematula ampon memun na keti king yatu. Malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nu kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan na ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan ya ing babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetung a agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nio ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan ampon daya nang Kristo, isadsad na kata ngan sana angga king bie alang angga. Amen. King lagyu na pu ning kekatamung kura paroko at ing mabilug a parokya a panimunan da ring kekatamung Parish Pastoral Council, buri mi pung ipayabut ing maragul a kapasalamatan kekayu ngan parokyano keni, karing dinaun yu pung lamak anyang milabasan a simbang bengi, Pasku anggang bayung banua. Ita pung lamak a pemie yu ampong in-offer yu, dinistribute ta na pu anyang milabasan a Biyernes. At mekapamalut tamung 300 a pirasu. Anya pin pu 300 packs la reta, ating 300 a parokyanos keni king kekatamung parokya ing midinan karetang lamak a binye yu. Dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Palakpakan yu pu ing sarili yu. Talakad tamu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pasalamatan da ka king pangasese ming miyuman kaniting banal mung kalam. Pakiramdaman mi ya sanang mipnung kasalpantayanan ing bugtung mung Anak, at mangaintulid kaming mangayaus at maging tune mung anak. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. E tamu sana kakalingwan nanu man ing malyari king bie, at ing Dios king kekatamung kagulutan, pagmaragul na katamu, uling anak at kaluguran na katamu. Kekayu ngan pung sablang tinagun at mekisanmetung kaniting kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ding buntuk yu at manigapu king bendisyun na ning Dios. O Ginu, aslagan me king lupa mu iting familia mu, ban king pamanatili nang babie tula keka, apangaintuliran nang gampanan ing eganaganang kayapan a panenayan mu kaya, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu't ingatan, antabayanan ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.